Abota, Abota mwa, Abota ọtẹn mwẹ, Abota ẹse ozigbo, Abota ọbokhian. Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre, Ẹdo ne vbe uzọmọ. Wa hia bẹdẹnẹ o, wa bọ ota, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, dadẹ ẹvbo ne uwa ye. Kene rre Ẹdo ne ọ ba ye, kene rre Nigeria hia, kene rre Africa hia, kene rre ẹvbo ebo. Wa hia bẹdẹnẹ, I tu uwa hia o. Ẹhẹn, mẹ ne ogie ohẹn nọkhua a gha ho uwa. Ẹ na do du ọghẹ do, tọ ọghẹ do, na do du gie ọghẹ do, ẹ i ma rre. Wa hia bokhian o, ẹwa ne ọ ghi rre. Ọtẹn ima gha bu sọmọ, wa bokhian o. Ẹse Ozigbo, ọ bokhian o. Andrea Mato, ọ bokhian o. Osaguona, ọ bokhian o. Eni wa ni rre owa, wa hia bokhian, wa rhie eha tota vba, wa tie, wa mu okun na tie iran ba egbe o. Ẹ na tie iran ba egbe, ogie vbe sotọ. Ẹhẹn, ọ dia rhie erhunmwu gie Osa o, ne a ya suẹn o. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan emwa Osa ne erha mwa. Ekpọnmwẹ ma rhie nẹ ne ruẹ o, urhomwẹ ma rhie nẹ ne ruẹ o, ye ẹdẹ ne ẹ ne u rhie ne ima, u ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse. Wẹ ọ yan agbọn, wẹ ọ yan otọ, wẹ ọ yan ukhunmwu, wẹ vbe miẹn agbọn, wẹ vbe miẹn nẹ ẹrinmwi, Oghodua ne ogie, u fiangbe ima ne ima ya winna iwinna ẹvbo, ma ghẹ gẹ ẹvbo miẹn okan o. Emwi ne ima gha ru ẹre na gie ẹmwẹ uhunmwu ne ima, iyobọ ma ra ne Baba, ma nẹ do kpataki vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan ima. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre, wa hia dọmọ o. De owa hia ma, de odẹ ma, ẹhẹn, ẹgbẹ hia ma, baba ma, iye ma, etẹn hia ma, ẹhẹn, iwinna uwa vbe vbe odẹ ọ vbe ma, ẹhẹn. Ibota ọghe Ẹdo, ẹ a rre na o. This is Ibota program. Edo Monolith Folklore Gathering. Come and learn Edo, both language and culture. Na rre na ẹ na. Ọgọ ẹre o. Ọgọ ẹre o. Eni Ẹdo, ne agbẹn, eni Ẹdo ne agbẹn, odẹ Ughungha. Eni Ẹdo ne agbẹn vbe odẹ Ughungha, odẹ Ughungha a ya gbẹn eni Ẹdo. A ghẹ gbẹn nẹ, a wẹ ne uwẹ zẹ ọkpa vbọ, wẹ zẹ ọkpa vbọ, wẹ zẹ ne ọ gbae vbọ, wẹ zẹ ne uwẹ rẹn ya yi igho gbae. Vbene ima ya gbẹn, vbene ivbi esuku ya tie eni Ẹdo, rhie avbe baba ya tae. Baba, Ẹdo gha he ni, ọ mwẹ vbene iran hẹ, ọ mwẹ ne iran ho ne iran ya ta, ọnii iran gualọ ototọ ẹre vbọ. Ẹ wa rẹn vbene ima ta ra ni khara, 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 ẹ o. Vbene Ẹdo tae, vbene avbe erha ima nọkhua tae, avbe iye ima nọkhua tae, a wẹ ne a gbẹn. Ẹhẹn, erriọ na rhie egbe ma eni ni, vbene eni ni de kan, ọ dẹghẹ ya. Ẹhẹn, ma na gbẹn, ọ ma na gu enu wẹ ka gbẹn o, ẹ vbe gu yọ o, a gu yọ. Ima wẹ ne a gha ru ọre. Ẹhẹn, do wa vbe fi ọwẹ werriẹ, u fi werriẹ, do ma vbe fi werriẹ, agbọn khian vbene u ka agbọn khian. Sokpan vbene ima vbe rẹn sẹ, ẹ i vbe nọ o. Eni Ẹdo ne agbọn Ughungha, wẹ zẹ ne ọ gbae vbọ, a i agbọn iye eva, iye eha, iye enẹ, a wẹ ne uwẹ zẹ ne ọ gbae vbọ. Ne ọ gbae ni wẹ a wa gbẹn ye otọ, de one nọ, ọkpa nọ wẹ one, de eva nọ, ukpogieva nọ wẹ two, de ne ukpogieha nọ wẹ three, de ne ukpogienẹ nọ wẹ four, erriọ wa sẹ. Ẹhẹn, vbe ghere gbe agbọn nẹ hia. Ẹhẹn. Ọ de o, ẹgiẹgiẹ nọ o, igbe ma ru ẹna. Banbanna, banbanna ru ẹnẹ. Ẹgiẹgiẹ agbọn o. A fe sẹ hi. He! A fe sẹ hi. Iye eha agbọn yi, de nọ i gba vbọ. Ọ bẹghe ẹre. A fe sẹ hi. A fe sẹ hi. A fe sẹ hi. A fe sẹ hi. De nọ i gba vbọ. He! Ọ khian o, goi owo. Ọ khian o. Ọ khian o, goi eva. Ọ khian o. De ne a gbẹn sẹ vbọ, goi eha, ọ khian o, ọ khian o, goi enẹ, ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, goi isẹn, goi, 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 gone. Wa i gia kpẹgbe vbe ọkpa. De ne a gbẹn sẹ vbọ, ne a gbẹn sẹ vbọ. Ne ukpogieva a gbẹn sẹ vbọ. A fe sẹ hi. I, F, E, S, Ẹ, H, I. A fe sẹ hi. Ọnii e baba nọkhua ho ne ọ ta. A fe sẹ hi. Vbe ọ sẹ hi? O, a fe sẹ hi. Erriọ nọ o, a fe sẹ hi. Number 2. A i gbe, a i gbe, ọ dia ghẹ o, iran nọ gbe. Ẹse Ozigbo gbe, Constance Abusama gbe, Andrea Mato gbe, Gladys Ọnamwinọ gbe, o, ọ ma gbe, ọ ma gbe, Ọnamwinọ ọ ma gbe. Ẹhẹn, iran eha gbe o, akpobọ ne iran eha, a fe sẹ ẹhi, ẹmwata, wa emwi ne a yọ ni kha, ẹhi ọmwa, a fe sẹ ọre. Vbene uwẹ vbe ya fe, erriọ ẹhi uwẹ vbe ya fe, vbene ima na do ta. Ẹhẹn, a fe sẹ ẹhi ọmwa, akpobọ ni ivbi Ẹdo. O, a sobọ ye egbe nian, he, a sobọ ye egbe nian, ọ vbe dee o, ọ vbe dee o, akpitan yi, oko, akpitan yi. Eni Ẹdo nọ, eni baba nọkhua nẹdẹ. Akpitan yi. Vbene a ya gbọn na, iye eha gbọn ẹre, de nọ i gba vbọ. Akpitan yi. Akpitan yi. Akpitan yi. He! De nọ i gba vbọ. Ẹtiosa ọbokhian o, ma suẹn nẹ o. Ẹtiosa TV ma suẹn nẹ o. De nọ i gba vbe eha na. Eha na ghẹ ẹse, de nọ gba vbọ. Ọ khian o, goi owo, ọ khian, goi eva, ọ khian, goi eha, goi enẹ, he, he, goi isẹn, goi, goi, gone. He, o, ho, ho, okokoko bioko. Ah, ghẹ o, number 1, ọ gba sẹ, ọ gba sẹ dike ya. Akpitan yi, akpitan yi ẹmwẹ agbọn, ẹmwata. Akpitan yi ẹmwẹ Osa, ẹmwata nọko. O, I, K, I, T, A, N, Y, I. A i kpe itan yi ẹmwẹ agbọn, a i kpe itan yi ẹmwẹ Osa. A i gbe ẹre. Number one, Ẹsọzigbo gbe ẹre, Atamata gbe ẹre, Ọnanghina gbe ẹre, Abusamọ gbe ẹre, Ẹtiosa gbe ẹre, Osagbona gbe ẹre, oko mwẹ. Nọsman de hẹn ko yọ o, ọbokhian, ọbokhian. Ama nọsman de hẹn, ẹ werriegbe gbọn inọba, inọba ne uwẹ ya yọ gba, ẹ ma wẹ ne u gbẹn. De one nọ wẹ one, de ukpogieva nọ wẹ two, de ukpogieva nọ wẹ three, ma o. Ẹhẹn, ẹ werriegbe vbe a gbẹn eni ni. Uha, okay. Okay, vbene uwẹ gbẹn, nọsman, ọ ma gba o, ọ ma. Avbe iran ni kẹ ye wa gbe o, iran wa gbe. A kpobọ ne iran o, a kpobọ ne ivbi Ẹdo. O, okay. Inọba na khin, a wẹ ne u gbẹn o, de hẹn, uha, ẹ werriegbe vbe gbẹn nini. Okay. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. A ma miẹn ẹsọn. He? A ma miẹn ẹsọn miẹn uwa. Ghẹ iye na wa gbọn yi. Iye nẹ, a ma miẹn ẹsọn, a miẹn uwa. Dede ọ gba vbe a ma miẹn ẹsọn, vbene a ya gbọn na. He, eni Ẹdo nọ, a ma miẹn ẹsọn. De uwa rẹn oselu, wa rẹn oselu khian, udiọn ọkpa rre obọ erha ọmwa, u te sẹ oselu motor park. Udiọn ọkpa rre evba na tie a ma miẹn ẹsọn, a miẹn uwa. Eo. Dede ọ gba vbe vbene a ya gbọn na. A ma miẹn ẹsọn. A ma miẹn ẹsọn. A ma miẹn ẹsọn. A ma miẹn ẹsọn. Dede ọ gba vbe vbene a ya gbọn na. Iye na gbọn yi. Goyi owo, ọ khian, goyi eva, ọ khian, goyi eha, ọ khian, ọ khian, goyi enẹ, enẹ, ọ khian, enẹ, ọ khian, goyi isẹ, ọ khian, goyi, goyi, gọ. He, ọna wegbe, oko mwẹ, eya, ya ma. Vbene avbe baba ya tae, e baba nọkhua. Ẹ vbene ima ni ivbi ore ya tae. Dede ọ gba vbọ, ne ukpogiẹ nẹ, number 4. Ghe ne okaro, a ma miẹn isọn. Ọnii okaro. Ne ukpogieva, a ma miẹn ẹsọ, ẹsọ, akpọn miẹn ẹsọ. Ne ukpogieva, a ma miẹn ẹsọn. Ne ukpogiẹ nẹ, a ma miẹn ẹsọn. A ma miẹn ẹsọn. Ọ, ne ukpogiẹ nẹ. Yes, yes. A ma miẹn ẹsọn. So, ne ukpogiẹ nẹ ọ gbae. A ma miẹn ẹsọn. A i miẹn uwa. Ọnii avbe baba nọkhua ho nian ta. A ma miẹn ẹsọn. A i miẹn uwa. A i gbe ẹre. Number 4. Ẹsọzigbo gbe ẹre, Ẹtiosa TV gbe ẹre, Atamata gbe ẹre, Constance Ayawe gbe ẹre, Abusọmọ, sorry. Constance Abusọmọ gbe ẹre, Osagbona gbe ẹre, Nọsman Idehọn gbe ẹre, oko mwẹ, iran hẹ hẹ. Oh, ọ wẹ iran ma dẹghe number 4. Oh, sorry. Ọ ma dẹghe, a ma miẹn ẹsọn. Ọ ma dẹghe vbene I ya muẹn, ọ ma muẹn ẹse. Ẹhẹn, number 4 nọ, ọ nọ gbe o, iran hia wa gbe. Wa kpobọ ne ivbi Ẹdo. O, oya ma. Ẹdo na wa ta. Ẹdo na wa rre, wa gha dee nian, a sobọ ye egbe, he, a sobọ ye egbe, ayaba han, oko, ayaba han, eni erha nọkhua ni, ayaba han, ọ ghi khian rhie na ta, oko mwẹ, ayaba han. Vbene a ya tae, a wa rhan unu ya tae, ayọba han. De nọ gba vbọ vbene a ya gbọn na. Iye eha gbọn yi, oya ma. Iye eha na de nọ gba vbọ. Ayọba han. Oko mwẹ. Ayọba han. Goyi owo, ọ khian goyi eva, ọ khian goyi eha, ọ khian goyi enẹ, ọ khian goyi isẹ, ọ khian goyi, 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 goyi. Oh, God! Ọ khian na kua. Oya ma, oya ma. Emwa ni bun, iran ba ẹko. Iran ba ẹko, ọre number 2 nọ. ne uwa tuẹ ọgbae. Mẹ rẹn vbene uwa ba ẹko. Ẹhẹn. Ayọbaha, ọni ma gba. Ayọbahan, ọ gbae. Ayọbahan, ọ ma gba. Ẹhẹn. Ayọbahan, Ayọbahan. Ayọbahan egbe. Ayọba wọn egbe, Ayọbahan egbe. Ẹhẹn, wẹ wa Ayọbahan, ọghọ ni na ho na rhie ne ọba, na na Ayọbahan, na na Ayọba wọn egbe, u ma ho na rhie nẹ. Ẹhẹn, ma dẹghe. Ẹhẹn. Number 2, ọ gbae. So, Igbo ọ ma gba, Amato ọ ma gba, Abusama ọ ma gba, Etiosa ọ ma gba, Sagbona ọ ma gba, Idehẹn ọ ma gba. Mẹ wa rẹn ghẹ ọnii bun iran winna si. Iran ro gha Ayọbahan, Ayọbahan, ta Ayọbahan egbe. Ẹhẹn. Oh, we are, so, well, we never hear this before. Wẹ ba ya, wẹ ba, baba Ayọbahan nọ rre Ẹdo vba, ne ba vbe ebo, wẹ ba, baba Ayọbahan nọ gha re principal gẹdẹdẹ. Iye, ọna do a, ọkhaẹmwẹ ọghe gua. Wẹ ma rẹn, iye ra mwẹ, ọ ma he, ọ wa gu ma he khin ne ọ wan rẹn sẹ vberriọ. Ayọbahan, a ma miẹn nọ gbe Ẹdo ne ọ he ni wa kpobọ nẹ do. Ayọbahan. Erha ẹvbo na khua nọ, eni ọ ma mẹ ebe, Ayọbahan, ẹre ne ọ ye ewe wu. Ọ vbe rhie gie vbe ẹguae ọba. Arriọmọ hẹ, ẹhẹn, a sobọ ye egbe nian. Arriọmọ hẹ, yo. Arriọmọ hẹ o, wa khian arriọmọ, u mu egbe ne ọ ya mu igho yọ uhunmwu, u mu egbe ne ọ ya ga, u mu egbe ne ọ ya miẹn ẹsọn lele erha vbe iye, u mu egbe ne ọ ya kọkọ ẹvbo, u mu egbe ne ọ ya tie ẹvbo ba egbe. Arriọmọ hẹ, oko. Ivbi ore ne uwa họn. Ẹhẹn. Ẹ i re party na yọ na, a na wa rhie ọmọ, a rhie lele egbe. Ẹ o, a ya gualọ erha gualọ iye, a mu igho yọ uhunmwu, a diguẹ ye emwi iran. Ẹhẹn, a vbe ka ayọn nẹ ẹvbo, a vbe ka ayọn nẹ ẹgbẹ. A mu igho rhie ọmọ, igho iye ọmọ, igho ibiẹguae. Arriọmọ hẹ. He! Arriọmọ hẹ, ẹmwata nọ ko, de na i gbẹn sẹ vbọ, goyi owo, goyi eva, ẹhẹn, ẹhẹn, goyi eha, ẹhẹn, ẹhẹn, goyi enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, goyi isẹn, ẹhẹn, goyi, goyi, gọ. Arriọmọ hẹ, iye na gbọn yi, de nọ i gba vbọ. Number 4. Ne ukpogiẹ ne ọ gbae. Ma miẹn ne okaro na wẹ, arriọmọ hẹ. Ma miẹn, arriọmọ hẹ na. Arriọmọ hẹ, dekẹ a na arriọmọ hẹ. Ne ukpogiẹ ma wẹ, arriọmọ hẹ, ri, arriọmọ. Ẹ ma wẹ ri, ọ na wẹ ri. Arriọmọ hẹ, ọ na ma gba ne ukpogiẹ ma ri. Arriọmọ hẹ, arriọmọ hẹ. Number 3 na ma vbe gba, ọ ma tae vbene baba na khua tae. Arriọmọ hẹ, a miẹn, ọmọ eva, ọ rre evba, arriọmọ ọhẹ. Iya, arriọmọ ọhẹ. Oko, a i gbe, number 4. Andrew Amato gbe o, Ozigbo gbe, Osagbona gbe, Ọdangina gbe, Etiosa TV gbe, Abusama gbe, Nọsma Idehọn gbe, Ivbi Ẹdo gbe, wa kpobọ ne Ivbi Ẹdo. Ẹma, ọna ghi Ivbi Ẹdo, eke wa rhirhi gha ye, ọna ghi Ivbi Ẹdo, Ẹdo nẹ wa ta. Oko mwẹ, ra mẹ, Ẹdo nẹ wa rre, a miẹn, ọ vbe de o, ọ vbe de o, aha ọmọ, ẹhẹn, ẹhẹn, asobọ igbe, aha ọmọ, he! Aha ọmọ, okay, iye eha agbọn yi, zẹdẹ igba vbọ. Aha ọmọ, eni iye mwẹ nọkhua rhie, iye mwẹ nọkhua bẹ ẹvbo owe, ẹvbo owe ne okpẹvbo. Aha ọmọ. Yo, egbe erha mwẹ na khin, aha ọmọ. De na ghi gbẹn sẹ vbọ. Aha ọmọ. He! Wẹ ne ivbiorre ne uwa họn, a wa họn ọmọ o, a mu ọmọ gi uwa, wa wu wẹ, ẹ wa nẹ ẹko na vberriọ, wa gu okhuo ni lovbiẹ o, a ghẹ họn ọmọ. Wa miẹn yi, wa kpọnmwẹ Osanobua gha ọmọ la ẹre, ohẹn ne ọmọ la ẹre, a họn ọmọ o, a họn ọmọ. Ọ khian ogori owo, ọ khian ogori eva, ọ khian ogori eha, ọ khian ogori enẹ, goi, aha, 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 goi, aha, aha, goi, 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 gone. Ye nọ gba vbọ, ukpogieva, ọ gba, ukpogieva. A i họn ọmọ, ne ukpa ọka ọ ma gba, ne ukpogieva ma gba, ne ukpogieva na gba. A i he ọmọ, a i he ọmọ, a i he ọmọ, wa ghẹ i he ọmọ. Osanobua ọ rhie kpasẹ yọ ruẹ ẹre, ohẹn ne u vbe miẹn kue, ọmọ ni u vbe miẹn yi. Vbe ọ vbe lọghọ ọmọ ẹta, ọghọ na ẹta ghọghọ yọ. Iya, na wa, a vbe wu wọ nẹ ko, wa lẹ khuakhuerre, na lẹ khuakhuerre, u vbe ya siẹn, u ya rhie obọ ọmwa uhunmwu. Iya, ne uwa diguẹ ne ukpọn Osanobua. A họn ọmọ. A i gbe ẹre. Eso ozigbo ọ gbe ẹre. Amato gbe ẹre. Udangidan gbe ẹre. Etiosa, Etiosa gbe ẹre. Abusama gbe ẹre. Osaguẹna gbe ẹre. Nọmaide gbe ẹre. Iran wa ko rre o. Iran ya wa rẹn. Ọtẹn ima ma rre Richard Osunde. Ọ i sẹ, ẹdẹrriọ ni ọ ma vbe tuta su fo wọn. Wa khama rẹn ighẹ ẹmwẹ rẹn di ima o, Richard Osunde. Ọkpobọ ni ivbi Ẹdo ya fẹ, ọ ya ma. O, ẹmwata. A i họn ọmọ o, wa họn nian, a ta ẹre nẹ o. A da ye emwa obọ. A da ye emwa obọ. Ko mwẹ. A da ye emwa obọ. Ẹmwẹ agbọn na, Osanobua zẹ nọ, a da ye emwa obọ. U vbe tobọ ladian do zẹ, u vbe do khuẹnnẹ ni, ẹhẹn. U ye sukuru, u ru ẹwinna, u khuẹnnẹ ni, agbẹn ne wẹ ye otọ, ẹhẹn. Wẹ vbe do a rre eke na zẹ, wẹ gele tobọ zẹ, han, a zẹ ye emwa obọ. Iya, oko, ẹmwẹ agbọn, a zẹ ye emwa obọ. Ẹmwẹ agbọn, a zẹ ye emwa obọ. Ẹmwẹ agbọn ta zọ, ẹhẹn, ẹ ọmwa zẹ nuẹn, ẹhẹn. Tobọ zẹ o, a do zẹ o. Goi owo, ọ khian o, ọ khian o, goi eva, ọ khian o. A zẹ ye emwa obọ, goi eha, ọ khian o. Ehe, ehe. Goi enẹ, ọ khian o, goi isẹn, ọ khian, ọ khian, goi, goi, ọ khian, ọ khian, goi, ọ khian, ọ khian, goi. Oko, goi, gone. Iyaban. Oko, ọ rhiẹnrhiẹn gbe, ọ biẹ, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. A zẹ ye emwa obọ, a zẹ ye emwa obọ, a zẹ ye emwa obọ, ọ de nọ gba vbọ, ukpogieva, ọ gba vbọ, ukpogieva ghẹ. A i zẹ ye ọmwa obọ. Nọ miẹn. A i zẹ ye ọmwa obọ. Na wa khin ta nian, a zẹ ye ọmwa obọ, a zẹ ye ọmwa obọ, a zẹ, o. Ukpogieva nọ gba. A i gbe. Ozigbo gbe. Amato gbe. Etiosa gbe. Abusama gbe. Ọnangiran gbe. Nọmaide gbe. Wa ma. Iran na, iran ẹ vbe na zẹ do hẹ. Ọ biẹ wa kọlọ hẹ, ọ wa kọlọ hẹ. Ni ma, ẹghẹ vbe a ye sukuru wẹ 10 over 10. Agbobọ ni ya. Ọ wẹ 100%. Yeah. Oh, yeah, ọ vbe de o. He, ọna. Ke Benin, ke Afẹma, ke Ọwan, ke ọ suẹn na. Atalegbe, ko mwẹ. Atalegbe ọmwa. Atalegbe ọmwa. Atalegbe ọmwa, de na gbẹn sẹ vbọ, de na ya gbẹn na. Atalegbe ọmwa. O, atalẹ mwẹ, ẹ talegbe ẹ, eni wọ na, eni ma wẹ nọkpa, eni obọ wẹ gba ẹre, eni unu ya uhunmwu ru, eni okpia okhin, ẹ o, ẹ ta lẹ egbe. Ẹ ta lẹ egbe, ogiemwa vbe tian ruẹn, ẹ i ne uwa tian egbe. Ẹ ta lẹ egbe. Emwi ne u ru gie a rre ẹko ruẹ. Vbene obọ ruẹ gba emwa agbọn, ẹ gie a rre ẹko ruẹ. Osanobua dẹghe ọmwa hia. A ta lẹ egbe ọmwa. A ma ta lẹ egbe ọmwa, agbọn iran rẹn na ye. Iran rẹn emwi ne a re vbiẹ. Ọ dẹghe ẹre. Ọ khian o, goyi ọmwa, goyi oko, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, ọ khian o, ọ khian o, a ta lẹ egbe ọmwa, goyi ehan, goyi gọ. Oya ma, ẹghẹ ma na rre Ẹdo, ma na winna ne government, ebaba ọkpa gha rrọọ, ebaba ne ọ khua ọkpa gha rrọọ, a ta lẹ egbe, ọ gha re nian. Ai, ja, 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 ja. Ọ rhie eni egbe ko eni, a ta lẹ egbe. Oh. Ah, ọna ghẹ do. Avbe ebini vbe esan vbe wan vbe Akoko Ẹdo, vbe Afẹba. Ẹ ọkpa ma ya khin. Ẹ ne wa da do a wan egbe zighi, zighi, zighi. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, sẹ vberriọ. Ẹdo ma ya khin. A ta lẹ egbe. Baba ni, ẹ ye vbe wu. Number 2, a i gbẹn, a gbẹn ẹse. I, T, A, L, E, G, E, ọ mwẹ ani, a i ta lẹ egbe ọmwa. A i gbe ẹre. Adamato gbe ẹre, Ozigbo gbe ẹre, Etiosa gbe ẹre, Ọdangidọn gbe ẹre, Constance Abusama gbe ẹre. Iran ya wa, iran ya wa ọhẹrẹ, vbene a zọlọ ladian rẹ. Akpobọ ni vbiẹ do. Ya gbe o, wa ma o. Wa ma vbiẹ do. Ọ vbe de o. A wẹ ekhọe. Ẹhẹn. A wẹ ekhọe. Ẹhẹn. A wẹ ekhọe. Ọna wọ na, ọna wọ na o, a wẹ ekhọe o. Ekhọe ma gie a wẹ ne egbe ghe, a wẹ ekhọe o. Ọna wọ na, ọna wọ na, a wẹ ekhọe o. Ekhọe ma gie a wẹ ne egbe ghe, a wẹ ekhọe o. Oyogbe a dile zọti o. Ekhọe ma gie a wẹ ne egbe ghe o. Ọna wọ na, ọna wọ na, a wẹ ekhọe o. Ekhọe ma gie a wẹ ne egbe ghe, a wẹ ekhọe o. Ekhọe, ma ya fẹ vbe ekhọe. Ẹhẹn, aro ima na dẹghe na, ẹ i rriọ sẹ. Ẹhẹn, ekhọe rre uwu egbe, uwu orhiọn, ẹ gie a wẹ ne egbe ghe, ẹ i nọ. Goi, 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 gọ. A ya kha o. Number 3, ọgba, ukpogiha. A i wẹ ekhọe, A, I, W, E, E, X, Ọ, Ẹ. A i wẹ ekhọe. A i wẹ ekhọe. Yo wa nọ, a i gbe. Etiosa TV gbe, ẹse Ozigbo gbe, Adamato gbe, Ọnangidọn gbe, Abusama gbe, Osaguona gbe. Yo wa nọ, Idehẹn gbe. Oya ma. Ẹ o, Idehẹn o, ọ na vbe khian ọghẹ wa, ọ na do gbe number 2. Number 2, a i wẹ, ma miẹn number 2, ọ wẹ, a wẹ ekhọe ẹ na khin. Dẹghẹ de, a wẹ ekhọe. Na ho na ta wẹ, a i wẹ ekhọe, ọ na number 3. A i wẹ ekhọe. Ẹhẹn, dẹghẹ, okay. Iran ni gbe, iran vbe bun o, ọkpobọ ne iran. A i wẹ ekhọe o, a i wẹ ekhọe o. Ẹmwata nọ. Ọ vbe de o, a gha te isẹ, oya ma ko. A gha te isẹ. A gha te isẹ, ogiurhu a ya gualọ khian. Oya ma. Ẹghẹ nẹdẹ isẹ ẹ do ta. Ẹ do te isẹ, a gha te isẹ, ogiurhu, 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 ọ rre ototọ. Ọ nian ya gualọ khian. Erriọ nọ o. A gha te isẹ. a gha te sẹ. Ọ khian ogori owo, ọ khian ogori eva, ọ khian ogori eha, ọ khian ogori enẹ, ọ khian ogori gori, gori gori, ho, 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 gọ. Oya ma. Number 3. A gha ta isẹ, ta ta isẹ, a ta. A gha ta isẹ. A ma ta guan, a i ta ladian vbene ọ khẹke nọ ta. A gha ta isẹ, ta isẹ, a i ta isẹ, a ta isẹ. A gha ta isẹ. Ani, ọ wegbe ghi ye, ẹ i gia rhie ladian, a gha ta isẹ, ọ gha ta isẹ. Ẹse ozigbo ọgbẹ, Etiosa TV, ọ ma gbe, Ade Amato ma gbe, Ọnaghinọ ma gbe, Idehan ma gbe, Sagona ma gbe, Busọmọ ma gbe. A ta isẹ, a ta ile, a ta isẹ, a ta ẹmwata, Ẹdo ta ta, ẹ i ta tie, ẹ i ta tẹ. A ta isẹ. Ọ kpobọ nẹ, ozigbo. Ọ na wẹ ẹse ozigbo. Ọ ye ma ka vbe ta ẹmwẹ na, eni na vbe odẹ nẹ kpia. Odẹ nẹ kpia. Ọ vbe de o. Azugbẹnẹ. Oya ma na Azugbẹnẹ o. Azugbẹnẹ. De emwi ne do tie Azugbẹnẹ, oko mwẹ. Azugbẹnẹ, Azugbẹnẹ. Hie. Azugbẹnẹ, emwi ne do tie Azugbẹnẹ, ọre ona ughughan. Ona ughughan, ona ughughan. Ne ebo tie multicolor, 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 multicolor. A do mwamwa, a do mwamwa, ọ do ye wan, ọ do a mu ose. Ọ Azugbẹnẹ, ẹmwẹ agbọn na, Azugbẹnẹ nọ. Heo! Koko, emwi hia ne ọ rre oha, Azugbẹnẹ ẹ ya khin. Ẹhẹn, Osanobua mwamwa ẹn, ọkadọkade. Ẹhẹn, ọ rhie ne ọ fua, ọ rhie ne ọ ba, ọ do rhie ne agho. Ọ do mu ẹn kugbe hia, do ye winna. Ọ ye ukpọn na yọ. Ma miẹn vbene ukpọn ni ye na ye. Azugbẹnẹ. Goi owo, goi ẹkhian eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi, goi, goi gọ. Ọ miẹn Azugbẹnẹ o. Ee, ee, o. Ee, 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 o. Ee. Number 3. Azẹ ugbẹnẹ. Ta zọ, azẹ, azẹ ọkpọkpa do si kugbe, ọ do ye wan na, azẹ ugbẹnẹ. Number 3. Azẹ ugbẹnẹ. Aigbe, Ade Amato ugbẹe, Etiosa ugbẹe, Asaguna ugbẹe, Naghinọ ugbẹe, Idehan ugbẹe, Abusama ugbẹe, Ozigbo ugbẹe. Ivbi Ẹdo ya fian ọre, iran vbene baba nọkhua, vbene baba nọkhua ya guan, ya na gbe. Azẹ ugbẹnẹ. Ahan nọ, a ke do si kugbe. Ẹhẹn, ọ do ye wan na, Azugbẹnẹ. Wa kpọnmwẹ ne ivbi Ẹdo. Iwan te rrọọ ni, avbe ne iwan ya sẹ ukporiọ, I ma yi yerre. Ọ vbe na mwẹ ye okiekie o, ọfo ọgbae o, ọgbae o, ọgbae o. Asagbọnrriọba, oko mwẹ. Asagbọnrriọba. Ọna ghi fo mwẹ o, Asagbọnrriọba. Kabọ gba okotọ o. Kabọ gba okotọ o, Asagbọnrriọba. Ghẹ ẹse o. Ghẹ ẹse o, Asagbọnrriọba. Asagbọnrriọba, vbene baba nọkhua ya ta, erriọ a gualọ na o. Ẹ vbene ima kiri ta vbe sukuru, Asagbọnrriọba. Kakabọ ghẹ ẹre zian aro yọ, a i sa agbọn rrie ọba, odowa nọkhua kere ruẹ rre. A sa agbọn nẹ ẹghẹ na do ya rrie ọba, ẹrinmwi a ke rrie rre, odowa nọkhua a ke rrie ọba rre. Ẹhẹn, a i sa agbọn rrie ọba, eha nọkhua khare. Ọ khian o, ọ khian o, ọna ghi ọgba ne ọ ye okiekie vbọ. Goi owo, ọ khian o. Goi eva, ọ khian o. Goi eha, oko mwẹ, wa zian aro yọ ẹse. Goi eha, goi enẹ, oho! A i sa agbọn rrie ọba. Goi enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn. Goi isẹn, ẹhẹn. Goi, goi, gone. Ya ma, eni wa rre owa, wa i ta hẹ, wa i ghẹ hẹ, de ne ọ gba vbọ, oya ma, ọ gba vbọ, ne ukpogiẹ nẹ, ọ gba number 4. Number 4, ghẹ ẹre. Yeah, number 4. A i sa agbọn rrie ọba, iye oko. A i sa agbọn rrie ọba. Ọnii avbe baba ho, baba nọkhua ho nian ta. A i sa agbọn rrie ọba. Ne I khẹ ya sa agbọn rrie ọba, ẹ i rhie baba, avbe baba nọkhua ho nian guan, nian guan. Agbọn na, ẹ i ra sẹ ke do a rrie ọba, ẹ i rinmwian odowa nọkhua. A i gbe, number 4. Andra Mato ugbẹ, Ozigbo ugbẹ, Ẹtiosa ugbẹ, Abusọmwa ugbẹ. Ẹhẹn. Sagona, Sagona. A i sa agbọn rrie ọba, ọ vbe hia vbọ. Ẹhẹn, a i sa agbọn rrie ọba, rrie ọba. Ọ vbe hia vbọ, Sagona ma gbe. Enọ ma, edehẹn, eyọ vbe nọ. Ukpogiẹ eha, a i sa agbọn rrie ọba, a i sa agbọn rrie ọba, a do a rrie, ọ rrie, a rriọ, a rriọ, rrie ọba. Ẹhẹn. Akpobọ ni ivbi Ẹdo. Akpobọ ni ivbi Ẹdo hia. Akpobọ ne Ẹdo nọ he ni, nọ dinmwi. Iyọ Osanobua o, ekpọnmwẹ Osanobua. Etian wa ya fẹ ne ọ rre ẹre na o, uyi wa gha miẹn, Osanobua fiangbe uwa ya fẹ, Abusọmwa, Idehẹn, Sagona, Ẹtiosa, Ozigbo, Andra Mato, a i vbe rre evbare, na ghi nọ, a i vbe rre evbare, ya ye eso nian, ẹse Ozigbo, ise ya, ite ya nẹ. Ẹhẹn, etian wa ya fẹ ne ọ rre o. Sagona, Osanobua deba uwa ya fiangbe uwa. Ẹdo ni rre owa, eni wa rẹn rre Ẹdo wa, igbe gha rre evba, uyi uwa, uyi wa gha miẹn, uyi wa gha miẹn, ne ọ ru ne uwa re vbe uwa o. Eni Jesu Kristi do bi Osanobua, isẹ, ọ ghẹ do gha tọn mu, ọ ghẹ do gha mwẹ ọyẹn. Emwi ne Ẹdo mwẹ ya fẹ, ọ gha kpa egbe ima emwi ima re o, isẹ, ima gha miẹn ya wẹ emwi sota, isẹ, eni Jesu Kristi, isẹ, Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo. Ọ gha i tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Erriọ gha ma, u gha ghi gha ma. Ọ ye ọkpẹ ọndugie, Ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ, ọ kpẹre, isẹ. Ẹre de Friday ya khuẹ, a rhie owa Osanobua ne a gu Osa. Itian wa hia, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn hia do, wa wẹ ẹvbo do, uyi wa miẹn o, isẹ, wa bye bye o, isẹ.